Tervis! Teiega Aleksander Hlabov, täna ma õpetan teile, kuidas teha nulli heel flip. Nulli heel flip, mu lemmitrik. Nulli heel flip. On sinu lemmitrik, kui sa õpid ära. Ma õpetan teile nulli heel flip. Samas saab switch heavy ka sellest teha, vaid ei ole. Kõige tähtsam on see, kuidas sa popid. Su jala asend võib olla mis iganes. Su jala asend võib olla nii uke, juuke, mis iganes. Mul on igasugus variatsiooni näinud. Kõige tähtsam ongi popimine. Ja popimine, mina soovitan niimoodi teha, et teie varbad on nagu nõusi keskel. Täpselt nagu see joon. Täpselt see joon. Ja kui sa popid, su pop on suunatud su ette poole. Niimoodi. Sa popid nagu ette poole. Yeah.